cuidado con las lavadoras que venden en el Facebook. Andan vendiendo muchas que las dan bastante baratas y están tirando agua. Una forma de saber es movemos la tina. Ven como hasta se escucha como un tuc, tuc, tuc. Es porque la transmisión está tan desgastada que ya hasta los barcos están todos flojos. Si la ponemos así y escuchamos ese ruido, es porque definitivamente está tirando agua. Y te las venden como funcionando o solo para centrifugar, cuando tienen la transmisión ya dañada, y eso es bastante costoso de reparar, por eso las venden. Ya voy a desarmar la parte de abajo de esta lavadora Whirlpool, y por increíble que parezca, el actuador aún sigue funcionando a pesar de que ya está con muchos años de castigo de que está tirando agua, y por eso le va a salir más barato a este cliente, porque las piezas de abajo, lo que es motor, sensores, aún siguen funcionando. A mí también me sorprendió, yo hubiera jurado que ya iba a ser necesario cambiar actuador y otras piezas, pero no, estuvo suerte.